E momoli atu le faafetai i le tamaitai sa taitaia le tatou sauniga i lenei taeao. Ia ua maua foi le tala lea malie le lagona o le taeao nei ona o le saunoaga foi i le tatou tatalo. Ia faapea ona faamanuia pea le Atua i lou valaauina. E talitonu foi ia lea ua uma ona paepae le tatou taeao, ia ma o le a faapena foi ona le toe oo atu i ai se leo. Ae muamua lava ona faatalofa atu i le paia maualuga ua aofaga potopoto i lenei taeao matagofie, paia faale-Malo, tainane foi le afio o le Tamaitai Minisita o Tupe, ia afio le Taitai o le Itu Agai, faapea foi sui usufono o le Palemene o itumalo ua lautogia mo le faamoemoe o lenei aso. Faatalofa atu ai foi i Komiti mamalu o Fono Faavae o itumalo ua tatou mafuta i lenei taeao, ae matua lava le tuu a le Atua ma Lana talalelei. Ia, e faatalofa atu foi i tatou Matagaluega ma le aufaigaluega a le Malo o lo o lagolagoina malosi le faatinoga o lenei polokalame. E le o toe po malie le faamoemoe laualuga o lenei taeao i le faaseniga lea o maliega tau tupe o le polokalame o le $1 miliona. Mo le silafia, itumalo ua lautogia ma faamalieina aiaiga o le poloketi i le maea ai o iloiloga a le tatou Komiti talu ona faaaogaina le vaegatupe muamua e $200,000 sa tuuina atu mo le faavaeina o Ofisa o itumalo. A o itumalo la nei e fa lea o le a toe, lea ua oo atu i le isi tulaga, lea o le a fai le latou sainigalima nei i le taeao. O lo o i ai Anoamaa 2, Anoamaa 2, Falelatai ma Samatau, Vaimauga 1 ma Safata 1. O le taeao nei lea e saini aloaia ai le latou maliega tau tupe po o le funding agreement mo le polokalame o le miliona a lenei itumalo, ia, mo le faamatuuina atu o le vaegatupe muamua, $150,000 mo le faagaoioiina o le Ofisa o le itumalo. E momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo i Afioga i Taitaifono ma le Komiti o Fono Faavae i lo outou onosai ma le faapalepale, faapea foi le lagolagosua mai i le Matagaluega ua afua ai lenei taeao. E ao foi ona nofo silafia lo outou mamalu faagaoioiga o lenei faamoemoe. O le maea o le sainiga o le maliega i le taeao nei, ona tapena lea e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai ia tapenaga mo le Matagaluega a le Matagaluega o Tupe i le latou foi pitolaau. E 5 aso faigaluega mai le aso e faagaoioiina ai galuega ona maua lea o latou tupe i a outou tusitupe. Faitau mai la aso e 5 nei, ia o lona uiga o le aso Gafua o le vaiaso fou, ne i te i ua toe vili mai foi se isi taeao, a o lea ua uma ona faasilasila aloaia atu le tatou vaega lea ina ia manino foi i tatou itumalo. Ia, o le tuualalo, maua pea le onosai ma le lavapapale a o feagai ai ia Matagaluega ma le faatinoga o latou galuega ina ia mafai ai ona tuu atu vaegatupe ia e pei ona taua. O le taeao nei foi e faailoa ai i itumalo ua lautogia ma ua ausia aiaiga o taiala o atinae po o mea foi ia o District Development Plans. Ma i le maea ai o lea iloiloga na faatinoina e le tatou Komiti o itumalo ia, o le a faapea foi ona faamatuu atu i ai tai $425,000. O itumalo ia e aofia ai Palauli 1, Salega 1, Vaa o Fonoti, Vaimauga 3, Aleipata Itupa i Lalo, Gagaifomauga 2, ia ma Anoamaa 1. Ia, o lenei itumalo, o nei itumalo ua maea pasia ma faamaonia e le Komiti le tulaga i lona aoaotetele. O le vaiaso nei lea e amata ai faatalatalanoaga ma itumalo nei, ina ia mafai ai foi ona soalaupule lelei le faatinoina o le polokalame o latou atinae, ia ae le i tuuina i totonu le $425,000 i pe a faapea e maea ai ia le faatalatalanoaga. I lona aotelega o le faagasologa mai o lenei polokalame i lenei taeao, ua matauina ai e tusa ma le 40 itumalo ua maea ona sainia a latou maliega o feagaiga mai le 52 itumalo. O lona uiga, toe 12 itumalo o lo o totoe, toafa mai Savaii ae toavalu mai Upolu. O lo o faaauau pea galuega a le tatou Komiti ma itumalo nei e 12 ina ia mafai ona faataunuu foi le sainiga o latou feagaiga pe a maea ona soalaupule nai toa o lo o faatuai ai le faagasologa o lenei polokalame. Ae faamalo atu i le mamalu o itumalo uma ua mafai ona latou ausia lenei tulaga aua le faagasologa pea o atinae e pei ona tatou fuafuaina. Ia ia agalelei le Atua i lenei aso ma ona faamoemoega, manuia ai le Afioga i le Minisita o Tupe faapea foi le mamalu o sui usufono o le Palemene ua mafai ona tatou auai i lenei taeao. E le gata i lea, manuia foi le paia ma le mamalu o sui o Komiti o Fono Faavae o itumalo, ia faapena foi ona faamanuia i le tatou aufaigaluega o lo o lagolagosua. Soifua ma ia manuia.